kurwa, ale zajebiście się spało. Chyba zaraz pójdę odwiedzić mojego najlepszego dealera, tylko wezmę moje śniadanie. O ja pierdolę, ale zadopię. Dobra, idę stąd, bo nie chce mi się na nie patrzeć. Siema Stefan. Nie chciał. Kurwa, a gdzie się podział wrzod? Chyba już oberwał od kogoś. O kurwa, ale śmierdzi z tego wiadra. Zawsze to samo. Siema Stefan. Elo ziomuś, czego chcesz? Masz tą marychę? A masz kasety, bo jebie? Nie mam. To wypierdalaj stąd, bo jak ci wypierdolę, to cię stara nie pozna. Sam wypierdalaj, ty niedorochana i popierdolona parowo. A nie chciałbyś w pizdę? Wkolwiłaś mnie też, mato. Idę się poskarżyć Gomezowi. Ma już przejebane. Powiem wszystko Gomezowi, a on na pewno go napierdoli, powali i nasra mo na ryj, że już nie wstanie. A każdy wie, że gówno Gomeza tak śmierdzi, że mógłby nim powybijać połowę kolonii albo nawet całą. Elo Gomez. Elo ziomoś, czego do korwy chcesz? Czemu masz taki przymolony głos? Za dużo się najarałem fali wodnej. Hej stary, mam sprawę. Co cię gnębi, przyjacielo? Czy mógłbyś napierdolić temu jebanemu w dopę dealerowi i nasrać mu na ryj? Ale nic za darmo. No ja pierdolę. Jeśli chcesz, żebym go osrał, musisz coś dla mnie zrobić. Okej, zrobię dla ciebie wszystko, żebyś tylko obsrał Mori. Na północ stąd jest taka zajebista wieża, na której w dzieciństwie waliłem sobie konia. I raz zrobiłem tam kopę. Chcę, żebyś mi ją przyniosł. Ale po co ci ta kopa? Po prostu chcę mieć pamiątkę z dzieciństwa. Dobra, chyba da się to zrobić. O ja pierdolę, mój głos jest już normalny. No kurwa mać. Tak skorwisz, on jest bardziej popierdolony od tego jebanego w dopę dealera. A co to kurwa, jakaś popierdolona zmotowana genetycznie kaczka, zaraz jej napierdolę i zgwałcę. Nie igraj z ogniem. O kurwa, ale zajebało do niej szczochami. Spierdalam stąd. Dobra. To chyba ta wieża, o której mówił Gomez. Ciekawe, czy jest jeszcze na niej gówno, które zwalił za czasów swojego dzieciństwa. Ale coś w to wątpię. Normalne gówno nie wytrzymałoby tyle czasu. O kurwa. Nie wierzę, to gówno nadal to leży. Zabiorę je do Gomeza. Co się za mną dzieje? Gdzie ja jestem? Ta kopa nie jest normalna. Zobaczę, co jest na górze. Robi się nieciekawie. Hej ty! Kim ty do jasnej korwy jesteś? Jestem Xardas. Co ty do jasnej cholery to robisz, korwa? O przepraszam, już stąd wypierdalam. Nigdzie nie wypierdalasz. Skoro już to jesteś, to mam dla ciebie zadanie. Co ja korwa jestem, jakiś niewolnik do choja pana? Który ty masz level, że możesz mnie tak traktować? 14. A widzisz, ja mam 24 i mogę cię łatwo napierdolić. Ale dobra, dla takiego cioty jak ty chyba mogę coś zrobić. A więc do rzeczy, musisz napierdolić pewnego ziomka, bo zabrał mi mojego ulubionego kondona.
Tylko tyle? Myślałem, że będzie zajebiście trudniej. Jest tylko jeden pojebany problem. Jaki korwa? Tym ziomkiem jest Podzian. O ja pierdolę. Ale ty przecież masz 24 level i nikt cię nie rozpierdoli. Ja pierdolę, nie wiem czemu ja to dla niego robię, bo nie dość, że ma 14 level, to jeszcze jest pojebany. Ale dobra, dla dzieci specjalnej troski chyba mogłbym coś zrobić. O korwa, to chyba są dzieci Podziana. Rozwalaj ich, a na końcu zmierzę się twarzą w twarz z najsilniejszym strongmanem świata. Nie wiem, z kim on się jebał, że ma tyle tych dzieci. Bo po ich mordzie można dostrzec, że mają dalne. Dobra, już czas sprawdzić tego pajaca. O ja pierdolę, co on z sobą zrobił, wygląda jak King Kong. O korwa, ale odjeb, mamo, ja chcę smoczka. Nie odsuwaj się, ty wielka, usiądę barowo, już cię mam. Ale ty masz mocny orgazm, ja takiego nie miałam. Im ty wielka, ogłosiona parowo. Co boisz się? O korwa, ja pierdolę. Już prawie cię rozwaliłem. A. Pięknie. Aleksardas będzie miał miny, jak mu powiem, że rozwaliłem samego Podziana. Wracam do niego. No ja pierdolę, znowu muszę wchodzić tą jebaną drabiną. Czemu nie ma to windy? Eloksardas, nie uwierzysz. Co się stało? Rozjebałem Podziana. Tylko leżał i kwiczał jak świnia. Wyjebiście. A masz dla mnie kondona? A może byś się tak odwrócił, jak do mnie mówisz? Masz kondona czy nie? O korwa. Nie mów, że zapomniałeś. Zapomniałem. Nie no korwa, ja ci chyba zajebię. Mi możesz jedynie loda zrobić, jak masz 14 level. A założymy się do korwy? Dobra. Wal we mnie czym chcesz i tak mi nic nie zrobisz. Kame, chame, haaa. O korwa, jak ty to? Aha, zapomniałem ci powiedzieć. Gram na kodach.